Hey everyone, welcome back to our channel. Narajotonote waisani katal vlog olam shoga. Tini vlog hanke ang rumo ani rumo ta reno sakamubai muya chakrai janai Oh my god! Wow! tini bini recipe phina phunongnai rokno taboklai ang sakumono kitong tanchonai kitong tanchohlai buto sumbudi rok haplai sakumo bisingdra mela thokle bini bai ang tabok bono tanani nai tongo. So guys narokno phunongnai norok ani blogno skip khayawi nai tongdi jara ani channel je katal tongai rok katal tongo hunlai bo subscribe like share comment khlajani tapolok di tabok sang tei klukrai do amonke ang bono kitong tani da sinai mahalai sakomo kiting belai na thogo my favorite tabo ke ang mona tani da sinai. So guys nai jongdi sakomo hunlai marka za saklat eho mia ang saja narok na video klai mahila yang sakomo kolok chao yang kiting chao ang hai kiting. So let's start tawon ke balai na kosong kita nggak tahu kalau kemudian balai nggak tapi guys kosong na kita balai na baik kalau kita so guys mau ani video na naik dito narok na taking muani humani muya guys aku masakrai tabok lag tuha mana tabok masrai na yang mahlai oya thek mosteng khai chanai cheng wa tini moi chini balai ro thok nai tabok lai ang mosuroi plai ha na kolai chini ang tahing je muya rumani muya phinaru thuknai muya jiti kara kara koina na thoge ointha bini bagai tak sini ang muya na kam khlai ruila sakhle au heoro somro sinai nai di guys ani somton nai se clinic liat lamani ang orono ang somno daiton ple taboke or somno or kusin sinai Hello, sama ni sama. Wah, sakit kok mani. Maroko, so hari kelai komen kelai di. Je, saya kira kelai ba. Wah, subscribe kelai di. Mela tahu. Ang kita saya nak kulai. Sakit kok bini bayang sro. Orispino, mas semua. Ang orispino semua ni lai. Ang ni, video ini terus semua ni. Pas mana kita pelai mela tahu. Menaga, ada kisah tongoi ang chili kulai nai. Chili station. Ang tahu. Kau bisnai. Tahu ke mana? Kau bisnai. Kebra asal shit apa? Nanti ang kolom suka. Je toya thek shop mane gas dra bini bai kolomui thang na ani mai chakri re plaisa bere mongreja tabo soro kapi ge thai baki to ha bona tabo ang re sinai yang nai legra na ani eka chmoi to wow isa tongoi kare nai abu nobo abri paisa aslai nakha maskan ni nai dong wah ini siapa Iko ani moi songplai ha taboklai ang omoino ani friend no roi honai bo ano sawo mana bache hini lingphle bache ano bochare di hnai miyawo sang songmani sakabang bang yawoi bona rei homa jagya tini hlai moi kisa bang hlai ba bono bo rei honai pla sakhai ro sukhlai bo be hlai ba ang bana khamyang jai rei ho The next day. morning jotono taboklai ang mahang suni hnai badra mo phaija tawke ang mahang susinai
Norok boy mah supply na ang malay na mon ke chini bathroom. Amona snamui chanai chengtini tal ni awan. Tebo tongo iko narikil bathai angke muya angke chini just a simple ta nadi asak nok ni kostok la te phimani jajagya thaisrem bathai angke taboklai chang otal no hulai tong layo nadi oros no laple chang imela khobo mamang sahlaibo yang ani phaklai narke bathai bo kurani bai roi tongpole finally sini tal tahing ang tal na o itara humani tabok jang huplai ha mahlai narikel mahlai moida tabok kemona tinta mix khlaioi chini roi jang wan banai sinai norok no ang bul plai na phunongnai do wana mix khai plai ha mala thowo kutui ongo phina test khaini mani tabok iro set sinai so guys narong nai tongni gas dra sanai reha tabok lai thogro sinai aska color banai thokha guys talni wana serai tongo ये देखो क्या नजारा है गाइस बहुत ही अच्छा लग रहा है कलर भी ये देखो sana thasingo ang osakao gas no tonoi setmani ani yakung samani bagai ang tola dara kare ma serha ani soba hapla thosu khani one nade one set sera yang pra kolom han che sermane pra 1 hour na ha wana supply ni tekisa dong ho norong no tabok phunungnai ani one banai mani batai hai look on jang ha norong na kisa phunungnai so guys norong nai dong li do tekisa dong ho pasta ke kisa last ni bagai chicken on thangha nage iko tabok kare sinai yang ke nagi wah sekanai thok mani sao cha arai khlai cha lai thok ja comment khai sari mona kare sinai do tabo kya mona kothok lai cha sinai wati bai jong water ba tong thon mane water nu bai ring jotona tabuk lai station te thai tawa tamni bagai thanglai ani angbai ha thangnai tini no thangnai monai no klayo ke bona station jora tonai ri gana bo saisung thara gya bini bagai tau thain do pungai sri wa skla aram nang sko guys pungai sri himla aram nang so yeah आप लोग मेरे ब्लॉग तक बनाए रखिए Ni ko sokpai kasang teki sa tongko ganana sokpai jak leng soka himang pa tesa aram bonang phungai sri himlai सबाय का ट्रेन ताव के बुथां सिनाय को सका खुंजु देखलाय नै जागा सफायदि गाम खलायै न सेला को खायसा गरि